tervist , head sõbrad , on nädalakommentaari aeg . Kersti Kaljulaidi võib nimetada vähemalt kahel põhjusel kriisipresidendiks . esiteks oli tema ebademokraatlik ametisse määramine presidendivalimiste kriisi tulemus . teiseks presidendiametis on ta oma tahumatute meeleavaldustega ja varjamatu poliitilise kallutatusega esile kutsunud selle institutsiooni väärikuse ja tõsiseltvõetavuse languse mäletatavasti toimus Kaljulaidi presidendiks määramine peale seda , kui Riigikogu ja valijameeste kogu ei suutnud presidenti valida ning valimiste protsess liikus tagasi Riigikogu mäletame hästi , kuidas võimukoridore hetkeks vallanud sahina ja halvasti varjatud paanika lõpetas tagatoast välja astuv sotsialistist Eiki Nestor , kes muigel näoga talutas käevangus avalikkuse ette täiesti tundmatut Brüsseli tippametnikku nimega Kersti Kaljulaid . Brüsseli ametnik , kelle selja taha rivistus samal hetkel kogu Riigikogu tervikuna , määrati tagatubade üksmeelsel otsusel ametisse , ilma et rahvale oleks keegi viitsinud isegi nägu teha , et tegu oleks olnud demokraatliku protsessiga . mis seal salata , alguses võttis Kaljulaiu taha rivvi ka EKRE ning täielikust plamaažist päästis erakonna Riigikogu fraktsiooni üksnes EKRE niinimetatud põld , kes objektiivi juhtimisel asus juhtkonnale häälekalt survet avaldama , et EKRE kolmandas valimisvoorus Kaljulaidi poolt ei hääletaks . mäletan hästi , kuidas peale siinkirjutaja põhjendusi sotsiaalmeedias , miks ei tohiks EKRE ridadest Kaljulaidile ühtegi häält tulla , kirjutas üks emotsionaalselt üles köetud naisena käituv EKRE liige , et siinkõneleja ei tea poliitikast mitte midagi kõrvalmärkusena võin öelda , et tänaseks on ta EKRE-st juba välja visatud ning muuseas nõudnud ka avalikult presidendi ametist tagandamist . EKRE fraktsioonil läks aga üle noatera , et oma häält ei antud presidendile , kellelt on tänaseks erakonna suunal kostunud vaid mõnitusi , mõnituste ja hurjutusi , hurjutuste otsa mõnevõrra üllatuslikult võttis olukorra peale presidendivalimisi väga tavavalt kokku aastatel kaks tuhat kolmteist kuni kaks tuhat viisteist president Toomas Hendrik Ilvese nõunikuna töötanud , kes jälgis Eestis juba tuttavaks saanud skeemi . Euroliberaalsete loosungite ja kantseliitliku hämaasemele sugeneb nagu võluväel mõistuse imeline selgus ja väljenduse teravus , kui süsteem sind enda rüpest välja heidab kuigi Eesti Päevalehe kolumnistina ja ajakirja Diplomaatia peatoimetaja tegutsenud Masso hinnangul oli valimiste ebaõnnestumine nii Riigikogus kui valimiskogus piinlikkust tekitav , olid ühe kandidaadiga võltsvalimised märksa problemaatilisemad . tsiteerin veel piinlikum oli see , et asi lõppes ühe kandidaadi konkurentsitu kiirvalimisega , vaevalt nädalase presidendi tegemisega suhteliselt vähetuntud välkkandidaadist , kes nii Riigikogule kui üldsusele kiirtoiduna mälu matta kurgust alla lükati . see konkurentsitus tuletas vägisi meelde vanu aegu , kirjutas Masso kolm aastat tagasi Postimehes . tsiteerin veel on selge , et ühe kandidaadiga valimised ei ole demokraatlikud valimised , rõhutas Masso . tagatubade küüniline käitumine suurendasid Masso hinnangul rahva võõrandumist võimueliidist . alguses pakuti kodanikele vähemalt vaatleja osa näitemängus , kus konkurendid üksteiselt mõõtu võtsid . siis aga pandi nad ühtäkki lihtsalt fakti ette , et neile on toodud president Euroopast selle kiire presidendi tegemisega saatis eliit rahvale sõnumi , et enam ei viitsita isegi teeselda avatud konkurentsi , näidelda demokraatiat . teeme , mida tahame , sest see on võimalik . ehkki see pole ilus . nii määrati president Kersti Kaljulaid ametisse just nagu lahendusena kriisile ent vaid objektiiv ja mõned üksikud panid kohe alguses tähele , et lahenduse asemel tõukas poliitiline klann end sellega veel suuremasse kriisi , mille üheks tagajärjeks oli EKRE jõuline tõus viimastel valimistel parlamendi kolmandaks erakonnaks ja seejärel otse Ratase valitsusse täna on selge , et kriis presidendi tooli ümber vaid süveneb ning ebademokraatlikult ametisse määratud ametnik käitub Riigikogu ees ülbelt ja matslikult , tõmmates teismelise tüdruku kombel selga sõnumiga dressipluuse ja jalutades oma suva järgi minema valitsuse vannutamiselt . liberaalse demokraatia ülempreest rinnana tunneb ta end olevat kohustatud valima poliitilist leeri kas või oma maavalitsuse vastu valetaksin , kui ütleksin , et see valitsus pole ohtlik Eesti välispoliitikale ja liitlassuhetele , rääkis Kaljulaid kahekümnendal mail Päevalehele antud intervjuus . nii-öelda ajab Kaljulaid ju tegelikult lihtsalt jama . EKRE ei kujuta endast üheski olulises Eesti välispoliitilises dogmas nagu orienteeritus NATO-le ja USA-le mingit alternatiivi ülejäänud poliitilisele kestaldile erinevus seisneb vaid Euroopa Liidu poliitika rõhuasetustes , mis oma kaalult on palju väiksemad kui USA sõjatööstuskompleksi ja panganduse ehk tõelise globalismi mootori huvid siin väikse maailma lapi peal kakssada kilomeetrit Peterburist . Kaljulaid teab väga hästi , et tagatubade poolt määratud ametnikuna mängib ta kaasa ülejäänud seltskonnaga . mängu nimeks on sisepoliitilise kaardi tagumine välispoliitika lauale , et üritada meie orjameelsusest ja pugemisest oma teise loomuse teinud üldsust sellega mõjutada kui EKRE oleks tõeliselt ohtlik Eesti välispoliitilisele kursile , siis hakkaksid tõenäoliselt plahvatama juba autopommid ja vallanduks põhiseaduslik kriis . mitte ei antaks Kadrioru Barnassilt intervjuusid . kommentaari lõppu jäägu aga kõlama siin objektiivis juba traditsiooniks saanud . president tehtagu rahva poolt valitavaks või visatagu see tarbetu institutsioon ajaloo prügikasti . mina olen Markus Järvi objektiivi peatoimetaja . liituge meie Youtube'i kanaliga , klikkides tellivõi subscribe ning selle kõrvalasuvale märguannete nupule . nõnda saate meie kanali uutest videotest kohese teavituse . püsige objektiivi lainel , tänan .